Qua i à da far un bel volo. Atension el navigatore che